podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso i podcast Rugby Cymru. Helo a croeso i bodlediad ddiweddara podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris a fel yr arfer Iestyn Thomas. Iestyn, siwr i ti? Good, yeah. Eitha prysur dy'r dy prifysgol, ond uh, yeah, so, fi dal yma. I... So, uh, yeah, edrych ymlaen i, uh, i, i cael bach o uh, chat amdano Rygbi Cymru. I, i bobl sy'n gwylio ar YouTube yn falch i glywed bod fi ddim yn gwisgo hecl wythnos yma. Um, yeah, ond mae fe dal wedi bod yn wythnos brysur yn Rygbi Cymru yn dyw e. Lle o ti ar y penwythnos? penwythnos? Wel, ni lawr yn uh, Pen y Bont i gwylio Pen y Bont yn erbyn uh, Pont y Pridd. Oedd um, llawer o bobl yna, fi credu dros uh, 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 four figures, dy'r dy, uh, dy pobl oedd wedi uh, troi lan i, i gwylio'r gêm yn y, yn y Welsh Prem. A oedd um, gêm gyffroes iddi, dim, dim gêm uh, dim gêm sy'n fi mynd i fod yn y, yn y cof am, uh, am, am y rygbi, ond, ond t'mo, oedd pawb na i, uh, i, i dweud ffarwel mewn rhyw ffordd i uh, JPR Williams. So oedd yna'n um, y, llys, y llysur dda i, i, i fod yna i gweld t'mo, gymaint o pobl yna i, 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 i dweud ffarwel. A oedd, uh, wel, oedd uh, Pen y Bont i ennill, so fi credu bydd uh, GPR yn edrych llawr a, a bydd uh, eitha hapus dy'r dy canlyniad yna. Ie, yeah, fi'n siŵr wrth gwrs GPR nath o farw uh, tua pythefnos yn ôl a um, wel, nath o warae dros uh, Pen y Bont am sbel do a oedd llawer o gyd chwaraewyr e fyna yn doedd yn, yn rhoi talu teyrnged iddo fe a, a'i amser e'n rygbi ond fel nes i weud fuddugoliaeth i Ben y Bont a t'mo, fuddugoliaeth dda iawn yn y be, be wnaethon ni weud y Celtic Warriors derby fel mewn ffordd. Ie, yeah, oedd, um, t'mo, hanner, hanner cynta oedd Pontypridd wedi cael cwpl o gyfleon, oedd Pen y Bont amddiffyn rili dda. A wedyn nath nhw just cario ymlaen, rhoi pwyntiau drosodd a, a mae sgobod yn adeiladu lan wedyn, a mae, uh, wel, oedd, oedd anafiadau llwyr dy, dy, dy Pontypridd, nhw wedi colli Liam Lloyd cyn y gêm, nhw wedi colli, wel, Josh Phillips yn yr ail hanner, nhw wedi colli Ben Bennell a um, a uh, Rochford Sugar yn y hanner cynta, so mae, mae tri o'r, wel, mae pedair o'r cefn di, di colli yma. A oedd, um, wel, oedd Sean Parry wedi gwneud job yn wych fel cefnwr. Fi ddim siŵr fel nath e wneud e, ond oedd wedi gwneud job yn eitha dda. Ond, um, yeah, cic, cic hi, um, hwyr gan uh, Joseph Scrivens, uh, y maswr, oedd e jyst i mynd uh, i'r uh, i'r dde, a oedd uh, Pen y Bont yn, yn dathlu. Ie, fuddugoliaeth holl bwysig i Ben-y-bont a fuddugoliaeth arall holl bwysig dros penwythnos i Llanymddyfri gytre yn erbyn Glyn Ebwy. Um, Wel, doi dîm ar frig y dabl yn dod nhw cyn y penwythnos, ond uh, Llanymddyfri nath fynd yn fuddugol, ond yn agos iawn, um, 17 bwynt i 15. Uh, buddugoliaethau eraill i Gaerdydd mas yn Castell Nedd a, wel, Casnewydd, gytre i Aberafon, fuddugoliaeth holl bwysig i Gasnewydd. Um, ti'n credu mae hwnna'n sicrhau lle nhw yn y perydd ucha nawr, Casnewydd allan ymddyfru? Um, yn enwedig Llanymddyfri, herwydd falle maen nhw ddim yn chwarae i lefel ucha maen nhw yn, ond maen nhw dal yn ennill gemau. A dyna beth sy'n beth sy'n pwysig yn y, yn y uwch gynghrair yn y Premiership. So, um, So ie, yeah, fi'n credu mae, mae Llanymddyfri eitha sicr i mynd lan, wel, mynd trwyddo i'r uh, pedwar ucha. A fi'n credu os mae, os mae Casnewydd gallu just cario ymlaen dy momentum yn da nhw, bydd, bydd nhw'n uh, ffain hefyd. Ond, uh, wel, trydydd lawr, mae fe dal eitha agos, a fi'n credu bydd, uh, bydd Pontypridd yn uh, falle wel, fatha breuddwydio fod y gemau agos nhw wedi colli dros yr wythnosau diwetha di, di newid fe, fe rhyw ffordd, ond uh, wel, mae ma, ma angen nhw i uh, ennill cwpl o gemau nawr i, i dal ati dy'r, uh, dy'r pac. Ie, yeah, Caerdydd nawr sydd â chwe phwynt o fantes rhwng pedwerydd a bum, bumed o flaen Pontypŵl a cyn Pontypridd, felly, um, wel, gen ni cario ymlaen i edrych ar hynny. Yn anffodus, gall, gall ddwy gêm ei gohirio, Pontypŵl gatre i Ferthyr a Abertawe gatre i RGC. Um, yeah, anffodus y bit i hynny, um, a tmo, sawl gêm wedi cael ei gyhuddio eleni, a gath cwpl o dîmoedd, wel, fe wythnos diwetha gath un o'r tîmoedd pwyntiau wedi cymryd bant oddi wrthyn nhw oherwydd uh, methu rhoi tîm mas. Uh, Pontypool, fi'n meddwl, nhw wedi cael uh, dwy bwynt uh, cymryd i ffwrdd o'n nhw, oherwydd nhw ddim wedi rhoi tîm mas yn erbyn... O, oh, fi'n anghofio pwy nhw'n chwarae. Uh... Mae'n gweud Merthyr, ond falle fi'n anghywir. Uh, RGC. RGC fi'n meddwl. Ie. Yeah. Ie, yeah, so, so mae fe'n anffodus i gweld uh, so mae tîm oedd ddim yn gallu chwarae, ond fi credu yr wythnos yma, fi credu oedd y tywydd di wneud, uh, di wneud bach o impact uh, ar, uh, ar, ar glaw hefyd, di wneud, uh, wneud rhywbeth hefyd. Ie, yeah, fi'n credu penwythnos 'ma oedd e oherwydd oedd y cad i rewi yn, ym Mhontypŵl, ond uh, wythnos byddwch chi wedi deall da'r storm, falle chi'n clywed yn y cefndir dy fi, um, pam bod gemau ddim wedi mynd mlaen. Um, gemau nath fynd mlaen, o'n i lawr yn wylio uh, Llandaff North yn erbyn um, Pont, uh, Pontyclun Falcons, uh, fi a cwbl o bobl eraill, a Wel, oedd e'n gwych o gêm yn y hanner gyntaf, timod, yy Pont- Pontyclun yn cymryd y fantais a wedyn yy ceisio hwyr gan Llandaff rhyw ffordd yn y tywydd, oedd oedd sa i'n gwybod shwt wnaethon nhw ware'r yy yn y glaw 'na wnaeth dod yn yr ail hanner, ond fuddugoliaeth dda i i Landaff yym yn yr ail hanner yn y gêm hynny i'r menywod. Yym beth am i ni edrych ar y rhanbarthau hefyd te, oherwydd oedd rownd ola, wel, rownd ola cwpl o dimoedd yn Ewrop, sef Caerdydd, Dreigiau a'r Scarlets. Dechreuon ni 'da nhw falle, oherwydd nhw Um, yn enwedig y Dreigiau, oedd, oedd cyfle i rai dyn nhw fynd trwyddo yn doedd. Um, o'n nhw angen fuddugoliaeth gytre yn erbyn y Sharks, wrth gwrs y Sharks da chwaraewyr arbennig o Dde Affrica fel Mapimpi, Lukhanyo Am, Ox Nché, a nath nhw lwyddo i cael y fuddugoliaeth yn y diwedd, do. Oedd, wel yn anffodus, ni ddim yn gallu gweld y gêm hwn yn erbyn y Storm. Oedd satellite signal fi yn y tŷ di mynd lawr, so um, Ie, yeah, oedd hwnna'n bach yn anffodus. Ni'n gallu gweld snippets o... o o'n i, o'n i, pryd ni'n gwylio deg munud cynta, a wedyn pryd nath Ross y sgori cais e, oedden ni'n mynd bant. So o'n i'n meddwl, pryd ni'n gweld y sgôr fod e'n 3 ddim, o'n i'n meddwl, wel, mae rhywun ddim di, di wneud y cyfri lan rhywle, herwydd ni'n gobeithio, o'n i'n gobeithio fod Ross wedi sgori, ond um, wrth gwrs oedd y cais na wedi cael ei uh, gohirio gan, uh, gan, uh, well, gan knock-on bach tua'r diwedd y, y symudiad yna. A oedd, um, wel, y rôn, fi credu oedd hwnna'n bach o fel wake-up call o ryw ffordd i'r Sharks. Os mae ma chwaraewyr talentog fel Lukhanyo Am, fel Makazole Mapimpi, oedd Ox Nché yn, yn eitha dda dy, yn y gêm agored dy'r cario, felly nath, nath y sgrym ddim di mynd y ffordd nath e moyn, ond ma, tîm pwerus dyn nhw. A fi'n credu bydd um, chance dy dreigiau di sydd wedi mynd i oherwydd small, cyfle yna, gêm gartre. Os nhw'n ennill, maen nhw'n mynd trwyddo i rownd nesaf, ond on, yn anffodus oedd pŵer y, y flaenwyr dy'r dy Sharks yn, yn rhy gryf. Ie, yeah, mae'n sicr y, y blaenwyr nath ennill y gêm i'r Sharks yn y diwedd. Pum cais i nhw yn y diwedd. Um, Ox Nché yn un o'n nhw yn, yn ogystal â Hendricks, y Grobler, Roets a Koch ar yr asgell. Um, uh, siom i'r Dreigiau a i Gyrdydd hefyd, oedd gobeithio nhw, wel, bach yn denau falle yn mynd mas i Racing. Um, ond oedd e'n gêm anhygoel, fel mae pob gêm yn y grŵp yma wedi bod yn dod, gêm agored, llawer o o'r, or rygbi re, uh, redeg ac agored. Um, Caerdydd yn sgori pedwar cais, a mae hwnna siŵr o fod yn y peth positif i sôn amdano'n gyntaf. Ie, yeah, so, oedd e'n positif. O'n i wedi gweld um, neges uh, tuag at um, uh, tuag at rhywbryd nes oedd y gêm Pen y Bont ble ni'n ble ni'n weithio. So, o'n i wedi gweld y scores trwy, trwy, uh, trwy updates gan, gan dad oedd yn uh, eitha, eitha nice i fi wythnos yma, oedd roi uh, score update i fi. Ond, um, ond, ond ie, yeah, so, o'n i wedi gweld y sgôr, fi credu oedd e'n oedd e'n 40 i, i 12 ar un bryd. Ie. Yeah. A ni'n meddwl, o, mae hwnna'n mynd i fod yn un, un swmpus i, i Caerdydd, ond, ond nhw wedi ymateb nôl, a so mae pob clod i nhw am, uh, am ymateb nôl i cael pedwar cais, mae rhywbeth sydd wedi dod allan o'r gêm. Of course, mae yna ddim, ddim di helpu nhw dy, dy canlyniad o mynd trwyddo i'r, i'r falle cwpan, cwpan pencampwyr neu'r cwpan her. Ond mae, mae cwpl o perfformiadau falle mae, mae Caerdydd di fod eitha brwd o, fy wedi yn erbyn Caerfaddon yn Caerdydd a symo, cael pwynt bonus allan yn Racing, symo, tîm sy'n sy top o'r uh, top 14, mae hwnna'n eitha dda, eitha, eitha bositif. Ie, yeah, ma fe. Um, nes i wedi ti cyn bod fi'n mynd yn mynd off yn un bach. Fi'n credu, uh, fi'n rhwystredig gyda'r gêm na. Um, o, o wylio Caerdydd, maen nhw mewn y gêm yn y hanner gyntaf, fi'n credu 20 bwynt i ddeuddeg, a nath nhw weithio mor galed o ddiwedd y hanner gyntaf i gadw Racing mas. Um, wedyn ar ddechrau'r ail hanner, nath nhw roi tair cais bant mewn rhyw 10 munud, tair caws hawdd, hawdd dros ben. Yn gynta, um, oedd, oedd uh, camgymeriadau, os chi'n mynd nôl, actually, dyna ni weid gynta, os chi'n mynd nôl a gwylio'r uchafbwyntiau, mae pob un o'r ceisiau yn dod deillio o pêl Caerdydd. Yn, yn gyntaf mae'r uh, Caerdydd yn trio rhedeg o hanner eu hunain, rhywbeth maen nhw byth yn neud yn ôl Toby Booth, os ti'n gwrando i fi. A, a mae'r gywir hefyd, mae, mae Caerdydd uh, top kicking stats yn URC hefyd, so fi'n credu mae'r pwynt i Toby Booth fyna. Mae pwynt i fe, mae, mae fe'n licio neud y pwynt, um, fel fel fi wedi gweud i Iestyn o blaen, ond um, yeah, ond nath o, Nath, nath Gaerdydd, t'mod, nath nhw golli'r bêl, wedyn mae Rhys Carré yn gwneud yn anhygoel i ddod nôl, cael y bêl, bwms off, off y pist, sy'n anhygoel i weld os mae unrhyw wedi gweld e, mae fe'n, uh, sa'n fel nath llawer o bobl weud, sa'n siŵr pwy sydd wedi brifo mwy, y pist neu Rhys Carré oedd wrth y um, gyffyrddiad hynny, ond wedyn mae Thomas Williams gyda cyfle i glirio ei linellau, a mae fe'n cico'r bêl, a mae fe ddim yn ffindio'r Um, mae fe ddim yn troi bedd ar oli ar y ca, a mae Tede wedyn yn neud yn anhygol yn curo ei ddyn a'i yn sgori cais. Wedyn, ail gais yr, an, uh, yr ail hanner, mae, um, mae Caerdydd ar bêl, maen nhw'n rhoi cic gosb i bant, a wedyn pawb yn, yn troi bant. Mae pawb yn, yn diffyg canolbwyntio, mae, mae chwaraewyr yn dod mewn tuag at canol y ca, a mae Racing jyst yn rhedeg i pasio'r bêl mas a Christian Wade yn neud yn wych i, wel, i wneud rhyw fath o, wel, sa'n siŵr be, be nath o'n neud i, i Mason Grady, ond lwyddo i sgori'r cais uh, heibio i Mason Grady, a wedyn drydydd cais fyd yn dod i ar y bêl sydd wedi troi drosto. Um, rhwystredigaeth 'da fi 'da'r gêm 'na, oherwydd oedd cyfle 'da Gaerdydd, a sa i'n credu oedd Racing gymaint o well na nhw yn yr hanner gyntaf, ond wedyn bych chi'n rhoi tair cais bant am, wel, deg munud, mae dim ffordd i chi'n ennill y gêm. Dyna hi. Um, dyna fo rwystredigaeth rhy hawdd. A mae hwnna um, wedi bod bach yn debyg i Wer Caerdydd yn rhoi pwyntiau bant um, yn, yn rhy hawdd mewn sbel fach, fi'n credu. Um, er hynny, rhaid i mi weud, oedd rhai'r chwaraewyr yn dda iawn, o'n i'n meddwl Ben Thomas yn wych, De Beer, um, yn ogystal, yn chwarae'n dda iawn, um, yn deg, rhif deg, ond ie, uh, yeah. Siom yn gyda i Gaerdydd i, i golli mas, er oedd grŵp nhw mor anodd, mae fe'n hawdd i weud oedd e, oedd e, oedd e'n anochel, ond oedd e. Ie, yeah, mae ma fe'n grŵp, fi'n credu yw'r unig grŵp oedd, oedd bach yn anodd, oedd yr un dy Leinster lawr a Shell a Stormers, fi'n credu, a wedyn yr un arall yw'r un dy Toulouse, Racing a Quins a, a Caerfaddon, so, so oedd, oedd yn mynd i fod yn anodd i, i Caerdydd, so, rhyw ben pa grŵp yn un, mae, mae tîm oedd wych o gros, o gros y, y, y grwpiau i gyd, ond oedd, oedd, oedd un hwnna un eitha anodd. A oedd, um, oedd, oedd rai pethau dda wedi digwydd yn y, yn y gêm, yn y pedwar gêm na, ond hefyd, mo, mae, mae pethau fel, fel ti jyst i sôn, mo, yn, yn y top level, maen nhw'n dangos y mwy na falle dy, dy tîmoedd eraill, so mae, mae, llaw, mae dal llawer o waith i, i Matt Sherratt wneud dy, dy Caerdydd, er fod falle mae, mae pethau yn edrych yn, yn dda am y, y dyfodol. Odyn, a gobeithio bydd Mackenzie Martin yn gwella yn fuan iawn ath o off yn y hanner gyntaf, gobeithio bod e wedi gwella oddi ar ei anaf e. Uh, Scarlets yn ddiwedd, um, cyn, cyn i fi rhyw positif, uh, Scarlets, o'n nhw'n um, rhwystredig 'to, ife? Yym, ceisiau rhy hawdd wnaethon nhw roi bant yn y rhan gyntaf, timod, yr un pryd maen nhw'n sgori cais a wedyn mae ma, ma, ma cic rhydd da Gyredin, maen nhw'n rhoi'r bêl lan yn yr uchel, mae Buffelli'n curo Steff Evans yn rhy hawdd a rhoi'r bêl i Van der Merwe ar blat i sgorio. Um, just ceisiau rhy hawdd, wnaethon nhw roi i, i Garedin pob cais. O, hyd yn oed y ceisiau i Sgwman ac yn y blaen, oedd e bron un cymal a wedyn sgori cais oddi ar linell 5 metr mas a o, o'n i'n... Oedd hwnna'n tîm i ti, oedd o'n ddim yn ceisio'n digon galed neu jyst i cael eu curo gan tîm sydd yn well na nhw? A fi credu jyst tîm sydd, sydd ddim yn chwarae yn fel tîm dda ar y foment, i fod yn onest. Smo, mae bach o fel white, well, bach, bach o fel, mae dim hyder dyn nhw. A, mm. smo, dy, dy, oedd ceisiau Caeredin eitha hawdd, smo, oedd, oedd y sgarmes yn edrych yn dda dyn nhw, ond, ond oedd, oedd, oedd nhw dal yn, yn rhoi lan kick-offs eitha twp dy, dy Caeredin, a oedd, oedd llawer o cyfleoedd i Scarlets dod nôl mewn i'r gêm na. Wedyn maen nhw'n sgori cais, a wedyn mae'r mae cic rydd na, mae Buffelli wneud yn wych i ennill y bel uchel na. Smo, mae fe'n, mae di, mae di amseru'r rediad 'na yn dda iawn, a fi ddim credu mae, mae ddim llawer mae Steff Evans yn gallu neud i fod, i fod yn onest. Mae rhywun yn rhedeg at y pêl a ti'n y sefyll na. Mae, mae llawer o chance bod y rhywun sy'n sy rhedeg at y bêl yn mynd i ennill y, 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 y dadl na. A, a mae fe, ond on falle bydd y, bydd yr amddiffyn yn bach yn bach yn disappointed er bod neb yn di sylweddoli fod Van der Merwe yna hefyd. So mae just pass simple a mae, mae cais yn y cornel. A wedyn yr ail hanner, mae, mae Scarlets yn llawer yn meddiant, mae Caeredin wedi colli uh, Gilchrist i'r diwedd y gêm. Mae jyst ddim yn edrych fel sgori, heblaw am Toby Lewis. A yeah. ni, ni wedi gweld Tommy Lewis uh, chwarae Llanymddyfri cwpl o wythnosau nôl yn erbyn Pontypridd, a ni'n meddwl, o, oedd wedi cael gêm dda. O, of course, oedd y gêm na, eitha, ddim, ddim llawer o pwyntiau wedi cael ei sgori, ond Tommy Lewis, mo, pryd bynnag, pryd bynnag y ddeud yr bel, oedd e'n edrych yn dda, so mo, edrych am, am myrchiau mynd trwy i'r amddiffyn, a oedd e'n gallu, gêm cico fe'n eitha dda hefyd. Ond, um, ond ie, yeah, pryd bynnag oedd, oedd chance dy fe uh, nos Wener, oedd wedi cymryd e, a oedd hwnna'n un positif iawn 'da Scarlets. Ie, yeah, cwestiwn fi'n siŵr bydde cefnogwyr y Scarlets yn gofyn yw lle mae fe wedi bod. So, mae ma, ma fe wedi cael anafiadau yn ystod y tymor, fi'n gwybod, ond yn ogystal â hynny, mae fe heb ware um, i Scarlets a fi'n credu uh, oedd e mor dda ar y penwythnos. Um, ie, yeah, fel ti'n sôn, oedd, oedd, oedd uh, Garedin lawr i 14 ar erbyn y diwedd, gath Caeredin pedwar Cerin Melyn yn y diwedd, os cyfri dau Gilchrist. Um, a oedd y fainc, o'n i'n meddwl, o'n nhw'n wych. Oedd fi'n credu gath Wainwright um, effaith dda yn y scrum hefyd, Sean Evans i ware'n dda, Gareth Davies, Titcombe, o'n i'n impressed â fe, fe o'n i'n um, blessed â fe, perfformiad fe oedd hi ar y fainc, o'n i'n meddwl bod e'n edrych fel bod e'n gallu bod yn maswr ar y safon yma, a uh, yn fuan iawn, wrth gwrs, uh, Charlie Titcombe, oedd e'n um, Bucks chwaraewr y flwyddyn blwyddyn diwetha, felly um, gobeithio bydd e'n cael y well, uh, falle bach fwy o gyfleoedd, yn enwedig o feddwl bod Ioan Lloyd a Sam Costello mas da, da Cymru nawr, um, bydd e'n cael cyfle yn rhif deg. Um, ond ie, yeah, rhwystredigaeth uh, i'r Scarlets uh, heb ennill un gêm o'r, or pedair um, yn y gwpan her. Um, a, wel, o'n i'n meddwl bydde pedwar allan o bedwar golled i ranbarthau da'r Gweilch, ond be ddigwyddodd yn y gêm na, oherwydd fi methu credu e, um, yn y gêm y Gweilch a'r Lions, Gweilch mas yn Ne Affrica ac yn rhyw ffordd dod nôl yn fuddugol. Ie, yeah, um, perfformiad gwych gan y Gweilch i fod yn onest. Mae llawer a llawer o anafiadau dyn nhw, a maen nhw'n mynd mas dy, dy llawer o, llawer o di brofiad yn y, yn y tîm na. A wedyn mae, a wedyn mae 10 munud ar ôl dy ti, ti 28-17 i lawr, a mae Lions di jyst yn cael sgarmes a sgori, ond mae'r mae cais yna wedi cael ei gohirio gan knock-on eitha, eitha anodd o'r, o safbwynt y Lions. A fi ddim siŵr beth oedd wedi digwydd y deg munud ola. Oedd jyst popeth wedi clico. Oedd rai adegau yn yr ail hanner, oedd dadlwythiadau yn mynd trwy, oedd Prothero a Morgan Moss i wneud cwpl, a oedd y bron di sgori cais, ond oedd y dadlwythiad ola jyst ddim di stico. O'n i'n meddwl, oh, right, mae, mae jyst diwrnod un, o, un o'r un o'r gwych, bydd mae, bydd mae dim byd yn stico, fel y gêm Montpellier, A pryd nath y sgarmes mynd trwyddo, i'n meddwl, all right, mae, mae deg munud ar ôl nawr, gall hyn fod, fod eitha swmpus. O'n i ddim yn meddwl fod y Gweilch mynd i sgori tri cais mewn saith muned ennill y gêm. A mae, mae, mae tri ceisiau yna yn wych hefyd. Mae, mae pawb yn sôn amdano, o, oh, mae Gweilch dim ond defnyddio'r pac maen nhw'n neud, maen nhw dim ond neud scrums a sgarmes, maen nhw'n neud dim byd arall. Ond os chi'n gwylio'r gêm na, So mae, mae, all right, mae Cais Watkin bach o luck dy, dy charge down a mae fe wneud yn dda i, i sgori. Ond mae Cais George North i dod o first phase the, the back smooth. Mae Harry Deves yn, yn rhedeg fel cefnwr. Smo. Yr ail waith fi wedi gweld uh, rhywun yn yr reng ôl yn, yn dod mewn fel cefnwr o'r penwythnos. A oedd y rediad gwych dy fe, decoy line, wych, out to an angle, a mae North jyst mynd trwyddo. A wedyn mae trydydd cais, so un gan... Um, oh, Giles. Giles. O oh, ie, yeah, Giles, ie. Yeah. Mae ma, ma Harry Deves eto. Mae fe yna, mae fe'n neud bach o show and go. Mae tip on pass i, i Kieran Williams sydd yn rhedeg yn syth, a wedyn mae dadlwythiad arall i, i Giles. So mae mae gêm falle nôl ar. A wedyn mae, mae Cam Jones, y ddwy yn nhw, di cyfuno lan am y, am y, pedwerydd, am y pedwerydd gais. A so mae rediad gwych gan y, gan y prop, a mae, mae Watkin yn gwneud yn dda i dadlwytho nôl lan. A wedyn ryngipiad wych. Wel, fi, fi ddim wedi gallu gweld y ryngipiad yma, herwydd y satellite signal di mynd lawr, a dyna di, di wastraff y, y, y prynawn, herwydd y, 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 y peth ola ni gallu gweld oedd counter-ruck gan Owen Watkin, a TV jyst i mynd kaput, so ni'n meddwl fel, mae ma, ma dim byd da fi fan hyn, fi ddim siŵr beth sy'n digwydd, ond, uh, ond wedyn mae ma, wedyn ni'n clywed bod uh, Moss wedi sgori o uh, 50 uh, o hanner ffordd, a ni'n meddwl, o oh, reit, mae ma dim byd, uh, dim byd yn ysgwyl, herwydd mae, ma Moss wedi wneud na. Pwy oedd 'di gweud i ti? Fe Morse ei hun oedd 'di gweud i ti taw 50 metr oedd e? Na, na, oedd, um, oedd, uh, wel, os, wel, fi ar pod y gwych wrth gwrs, so um, oedd, um, oedd neges di dod trwy gan, uh, gan James Rees, so oedd, um, oedd e wedi dweud, o, oh, Morgan Morse interception. Fi ddim gallu dweud beth arall oedd e wedi dweud, ond um, just, just i dweud Morgan Morse interception, a ni'n meddwl, oh, right, na, mae yna wedi digwydd te. Ie, yeah. wel, uh, buddugoliaeth anhygoel i'r Gweilch a gwobr nhw mewn ffordd. gwobr, sa'n siŵr os taw gwobr yw e, ond mae ma, ma nhw cyfle dyn nhw yn y rownd nesa, um, round of 16, fel nhw'n gweud yn Saesneg, gytre yn erbyn Sale Sharks. Wel, fi wedi gweld Sale yn trafeili yn y rowndiau, um, wel, yn cwpon Ewrop, cwpl o weithiau i, i Gymru ddiweddar. Do, wnaethon nhw golli yng Nghaerdydd cwpl o flynyddoedd yn ôl, ond wnaethon nhw chwalu y Scarlets y, y flwyddyn cynt. Felly, pa dîm sy'n mynd i ddod o, o Sale ti'n credu ar gyfer, pa, well, pa, pa fath o sialens yw e i'r Gweilch? Wel, oedd y gêm yn erbyn Caerdydd yn un gyffroes hefyd, so gobeithio y tîm na sy'n dod lawr. A mae, mae chance really dda i Gweilch, oherwydd ar y dechrau di Sul, o'n i'n meddwl, right, mae, mae chance yn nhw falle chwarae Caer, uh, Caer Loyw i, i ffwrdd. O'n i'n meddwl, right, mae hwnna'n ma ma alright, mae small, lle, lle dda i chwarae, os maen nhw'n gallu troi lan, bydd, bydd chance da o'n ennill. Ond oedd, oedd chances na dda, nhw'n mynd i Durban i chwarae Sharks. A ni'n meddwl, reit, mae yna ddim, yna be mae neb moyn mynd yn y rownd 16 ola Europe. So, i gael gêm gatre i ddechrau yn un eitha positif. A mae, mae chance dda, os mae, os mae pawb dod nôl yn ffit, so mae llawer o anafiadau, os mae rhywun fel Fender, rhywun fel Nicky Smith, rhywun fel Dewi Lake, Jack Morgan, so mae, mae, mae hanner pac dy ti na. A mm. mae, A s'mod, mae ma' ca- ma' arweiniaeth Adam Beard wedi bod eitha dda dros y gêm diwetha hefyd. A s'mod, fe fel captain, fi'n meddwl yn, yn opsiwn eitha dda dy'r Gweilch. A s'mod, ond mae chwaraewyr ifanc yn, yn chwarae dda hefyd. S'mod, rhywun fel Morse, rhywun fel Will Hickey, mae fe wedi cael dwy gêm eitha dda dros y gêm diwetha. Harry Deves mas yn, mas yn De Africa. A s'mod, ma', os, os mae falle ddim profiad nôl, mae, mae chwaraewyr ifanc yma, maen nhw yn stepo i fyny a yn, yn chwarae eitha dda. Ie, yeah, um, bydd e'n sialens go iawn i, i nhw yn erbyn uh, Sale. Sale, wrth gwrs, di gorffen yn bumed yn gwpan Ewrop, um, a maen nhw'n bumed yn, yn, yn tabl yn, yn, yn Gynghrair Lloegr hefyd, felly bydd e'n brawf anodd ar benwythnos cynta Ebrill. Um, ti wedi sôn am gateniad na fyna. Um, well i ni sôn am gaten arall. Um, ti'n browd iawn o sôn amdano fe, sef gaten newydd tîm 22 Cymru, Harry Ackerman. Um, yn gyntaf, golled enfawr i nhw wrth gwrs, Ryan Woodman mas am bedwar mis da anaf i'w bys bawd, ond, wel, Harry Ackerman, gweud, gweud y cyfan ti'n moyn gweud yn fyti fe, Iestyn. Wel, mae fe'n jyst yn amcan dda o'r dechrau tymor i fod yn onest. So, o'n i ddim yn sylweddoli fod e'n mynd i fod yn uh, captain i'r uh, dan ugen yn y, yn y chwe gwlad, herwydd ni'n meddwl rhywun fel Ryan Woodman sy'n mynd i fod yna, ond yn anffodus, colled fawr i, i, i tîm dan ugen, a colled fawr i'r dreigiau hefyd. Fi'n credu mae wedi bod yn chwarae eitha dda dy, dy nhw yn y UAC a, a'r, a gemau yn, yn Europe. Ond uh, so ma, profiad, profiad fawr sydd wedi colli gan, gan rhywun fel Woodman, a mae, mae chance da nawr i, i, i rhywun fel Ackerman i, i datblygu sgiliau fel, fel arweinydd. So um, mae, mae fe'n eitha positif. Mae un, un o'r ffrindiau agos fi hefyd i fod yn enwi yn y, yn y carfan, uh, sef uh, Rodri Lewis o'r Gweilch. So, um, yeah, mae, mae fe yna, so mae'n mynd i fod yn diddorol. Fi'n credu mae fe, oedd e mas da anaf cwpl o wythnosau nôl, so gobeithio mae fe, mae fe nôl yn, uh, yn ffit, ond ie, uh, yeah, mae fe'n dda i weld uh, Ystalyfera dal ar y map. Mae dwy nhw nawr, oherwydd mae Moss na hefyd. Ie, yeah, wel, dyma ni. Ystalyfera, Ystalyfera, Ystalyfera. Gyd ti'n sôn amdano i Ystalyfera. Um, ond ie, yeah, mae... Ma, the boy out of Ystalyfera, we can't take the Ystalyfera out of the boy. Fi'n credu that's the... Anyway, ar y nodyn yna, um, sa'n siŵr, ond ie, pob lwc i dîm 20 Cymru sy'n dechrau wrth gwrs uh, mewn uh, rhyw bythefnos yna. Um... Yr un, yr un um, wythnos ar uh, chwe gwlad proper, fel yeah. dweud. So just, um, just dros wythnos, wrth gwrs, yeah. um, yn erbyn yr Alban. Um, hefyd, well i ni sôn am menywod uh, Gwalia Lightning. Oedd dim gêm i Gwalia neu Brython dros y penwythnos, ond byd nhw'n chwarae penwythnos yma. Gwalia gytre ar Barc yr Arfe, hanner awr di un, gytre yn erbyn Caeredin. A um, fel wnaethon ni sôn wythnos diwetha, Brython yn teithio i'r Wolfhounds, Wolfhounds uh, ar dop y dabl, bydd hwnna'n brawf go iawn i nhw i ceisio cael eu fuddugoliaeth cyntaf, ond Gwalia, um, gobeithio bod nhw'n gallu parhau a'u, a'u safon nhw, sydd wedi bod mor uchel, mor belled. Um, lle wyt ti penwythnos ma uh, ynghyd â'r... Um, Wel, ti'n ti, ti, ti dilyn Pontypridd penwythnos ma? Odi, uh, nôl ar uh, Heol Sardis, um, Wrth gwrs, mae, mae, newedd, mae newyddion uh, prynawn yma dy'r EDC, mae popeth di uh, ffrwydro allan o proportion, so mae'n i fod yn un diddorol uh, di Sadwrn, herwydd mae Pontypridd yn chwarae Pontypool ar uh, Heol Sardis, gêm sy'n mynd i ffeithio'r tabl rhyw ffordd, fi'n siŵr. A mae, wel, yn y gêm yn um, cyn tymor, oedd, oedd Pont, Pontypridd i ennill, ond wrth gwrs, dechrau, dechrau'r tymor, mae uh, Nath Pooler cael bach o revenge lawr yn Pontypool Park gan buddu Pontypridd 41 i 30. So mae'n mynd i fod yn diddorol uh, penwythnos yma. So, os, os gall Pont Pontypridd ennill gêm arall gatre ar ôl uh, colled mor agos y penwythnos cyn, neu bydd uh, Pont Pontypool yn uh, ymestyn uh, falle gap rhwng y, rhwng y pac. Ie, gemau eraill i sôn amdano, Caerdydd gatre i Ben-y-bont, Aberafon gatre i Abertawe, Glynebwy gatre i Gas, uh, Gastell Nedd, sori, uh, Casnewydd, gatre i Gaerfyrddin, a Rygbi Gogledd Cymru uh, gatre i Lanymddyfri. Gobeithio bydd pob gêm yn gallu mynd ymlaen, a gobeithio bydd y tywydd yn, yn, uh, yn, well, yn oedi nhw am bach, yn just, you know, just dim ond hanner awr wedi dau ar dydd Sadwrn yw e. Um, nes i awgrymu rhywbeth fyna, a sôn am rhywbeth, sef yr EDC a sefyllfa yna. Mae fe, pryd ni'n recordo, sef nos, nos Fawrth, uh, trydydd ar hugen o, o, o Ionawr, mae fe dal lan yn yr awyr yn diwedd, ond yr, yr hanes oedd, oedd bod Pontypridd, Ferthyr a Caerdydd ddim yn mynd i bod yn rhan o'r EDC a ddim yn mynd i rhoi cais i mewn, ond mae rhyw synnau bod hynny'n mynd i newid yn dos. Ie, yeah, um, pob clod i Steph Thomas o um, Wales Online. Ni, wrth gwrs, ni wedi cael ei ar y pod o blaen. Uh, wedi dod â newyddion bore yma fod uh, Caerdydd yn mynd i ymuno dy'r uh, cynghrair uh, EDC. A awgrym fod Pontypridd yn mynd i ymuno dyn nhw um, mewn rhyw ffordd. Ond um, mae, mae Pontypridd wedi dod mas tua ryfty awr, awr a hanner yn ôl a dweud na, ni, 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 ddim yn, uh, ni ddim yn rhoi unrhyw beth mewn. Wel, mae bach o siom yn nid i dweud wrtho fi, so um, o'n i bach, bach out the loop uh, pryd ni wedi gweld y newyddion bore yma, a wedyn uh, o'n i wedi gweld y, y statement y, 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 y Ponty, o'n i'n meddwl, wel, newid, gallai rhywun dweud wrtho fi beth sy'n be sy mynd mlaen, ond um, ond ie, yeah, mae ma fi'n diddorol, o'n i'n meddwl bod y, bod y tîm yma wedi cael ei selio lan, ond wrth gwrs, mae, mae newid, newidiadau muned ola yn um, effeithio thing, uh, pethau. A os mae, os mae Caerdydd nawr mae'n mynd mewn, mae, mae, fi credu mae dal chance da nhw i, uh, i, i chwarae yn y cystadleuaeth newydd uh, tymor nesaf mae fe'n dod mewn, fi'n meddwl. Ie, yeah, gewn ni weld sut eithon ni, mae ma hwnna'n stori sydd dal i barhau a gewn ni weld beth wnaeth ddigwydd. Wrth gwrs, dim URC penwythnos yma. Um, Iestyn, o ti'n mynd i wneud, y, y cwestiwn fawr, wrth gwrs, yn pawb mae'n gwybod, yw ydy Iestyn mynd i wneud rhyw fath o o dîm uh, fantasy ar gyfer y chwe gwlad. Odi, a mae ma reol... Ma reol... Super Bowl predictions, yw e? O, wel, o, fi, wel, fi, fi ddim yn neud Super Brewd ar gemau Ewropeaidd, herwydd ni, wel, ma, fi, fi ddim moyn neud e, fi jyst i anghofio yn gyfan gwbl ar dechrau'r dechrau tournament, ond um, o, fi ddim yn neud un amdano'r chwech gwlad, a mae, mae fantasy yn wastad yn digwydd, fi a cwpl o ffrindiau yn neud, uh, neud un lan. A um, mae, mae reol dy fi, mae, mae Paolo Gabisi, mae fe'n captain trwy gyf, gyd, gydol y, y tournament. So, um, so os, os mae pethau mynd yn dda i'r Eidal, bydd, um, bydd fi'n dod man pob wythnos ar y pod a dweud fod Gabisi wedi fod yn superstar, dyle pawb roi e mewn i... So, os mae'r Eidal yn bydd i, um, bydd i Cymru yn Caerdydd, falle bod fi ddim yn rhy drist, herwydd mae Gabisi wedi 'di wneud llawer o, llawer o bwyntiau, ond um, yeah, mae fel golden rule 'da fi, mae, mae Gabisi yn captain, a um, mae dim byd arall dy, dy reolau, ond so, os mae Sam Ender yn chwarae, falle mae, mae, mae lle dy fe ar y fainc, ond uh, mae, mae pob, e, pob beth arall dy tactical approach, ond mae Gabisi wastad mewn. Wel, oedd yr un rheol 'da fi yn byti Jack Morgan bod rhaid i fe fod yn y tîm, ond um, sa'n siŵr be fi'n mynd i wneud eleni, felly fi rhaid i fi roi, uh, yeah, ffindo rhyw open side arall i roi uh, arian mewn. Uh, um, bydd rhaid ni set ymlaen rhyw fath o tabl ar gyfer pawb os fyddwch chi'n gwrando i mynd o mewn a mwynhau'r hwyl neu rhywbeth, wel, hwyl neu hunlleb, beth bynnag mae'r ffordd mae fe'n mynd. Um, Mae fe ddim yn hwyl gemau fantasy. Mae byth yn hwyl. Wel, yr unig beth fi'n mwynhau yw os mae rhywun yn sgorio yn erbyn Cymru, fi 'di rhoi arian mewn, fi'n fi'n hapus. Um, sydd yn falle falle bach yn anghywir, ond uh, wel, pam lai yma. Um, unrhyw beth arall ni heb sôn amdano, ni wedi mynd trwy eitha llawer ond eitha gyflym fi'n credu wythnos yma, um, ond... Record pace. Pere? Record pace fi'n meddwl wythnos yma. Ie. Yeah. Hedfan trwy e. Um, fi ffili... Na, fi, fi ddim credu mae, mae unrhyw beth da fi. Um, yeah. Ie, yeah, uh, probably dyn ni weid yn biti uh, y shorts newydd, shorts, YouTube shorts, maen nhw, nid shorts bod ni'n gwisgo, um, bod bo, bo y rap yn neud, ni'n neud nhw ar um, fel ymateb ni syth ar ôl gemau. Bydd rhaid i ni wneud rhai yn Gymraeg, Iestyn. Uh, Iestyn a fi heb wneud un wythnos diwetha yn Gymraeg, bydd rhaid i ni wneud wythnos yma. Um, a hefyd bod blog yn mynd i ddod mas a bydd ni'n trial wneud rhywbeth yn Nghymraeg yn y dyfodol uh, da'r rap. Um, un, uh, heblaw am hynny, fi'n credu ni'n mynd, mynd, mynd drwy'r popeth yn fuan iawn. Um, felly, diolch yn fawr i bawb am wrando. Uh, diolch yn fawr i ti, Iestyn, hefyd. Um, unrhyw beth ti'n moyn gweud cyn gweud hwyl fawr? Unrhyw beth ti'n moyn hysbysebu? Um, o, falle bydd darn mas fory amdano uh, safle rhif deg y Cymru, ond um, falle, falle ddim. Ond falle ma, bydd un. So uh, edrych, edrych mas am y, ar y ar X neu trydan i, uh, i gweld os, os mae rhywbeth dod mas bore fory. Os mae fe ddim, falle dydd Iau. So, um, yeah, keep your eyes peeled, fel maen nhw'n dweud. Iawn, uh, dim byd i fi. So, um, ar, ar y nodyn hynny, diolch yn fawr am wrando. Uh, dilynwch ni ar gyfryngau cymdeithasol fel yr arfer, gwyliwch ni ar YouTube, a gallwch ni wylio um, ein gwynebau ni neu, uh, wel, Gallwch chi mute o'r camera, I suppose. Ond ie, diolch yn... Background tab, rywle, far, far away. Ie, yeah, yn sicr. Yeah, diolch yn fawr am y ddau, o'r ddau ohonon ni, a hwyl fawr am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rygbi Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Fall calls for comfort. Mack Weldon's got essentials designed for cool days and timeless style. Their new Ace line combines comfort with sophisticated looks. Go to MackWeldon.com for 20% off your first order of $125 or more with code MAC25.